Ваксигрипп-тетра, абас ахьӡуп сынтәа иааргаз алаҵа. Иара агрипп апрофилактика азуразы рхы иадырхәоит. Ауаҩы ииммунитет агрипп чымазара иаҿагыло иҟанаҵоит. Уи рабжьаргоит абыргцәа, ахәыҷқәа, лассы-лассы ачымазара аҿкы зыхьуа. Сынтәа иҳауз алаҵа, агрипп лаҵа заанаҵ иҳауит. Уи даараӡа ибзиоуп, избанзар ҳаԥхьа ауаажәлар, ахәыҷқәа ичмазаҩхартә еиԥш, хәыҷык заанаҵ иҟаҳҵар алшара ҳамоуп, ҵыԥх аасҭа. Агрипп лаҵа ԥшь-штаммк амоуп. Ҩ-штаммк А, насгьы ҩ-штамм Б. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра 3000 доза агрипп хызҽуа алаҵа аанахәеит, уи ҳреспублика араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы хәыда-ԥсада ауааԥсыра ирзыҟарҵалоит. Алаҵа фымз зхыҵуа инадыркны хәыҷи дуи зегьы иҟарҵалар ауеит, уи азы аԥырхага рымамзар. Ачымазара, ОРВИ зыхьӡу, ма ахәыҷы ашоура имазар, аллергиатә реакциа имазар, ахәыҷы дыбзиахаанӡа алаҵа изыҟауҵар ҟалаӡом. Ҵыԥхтәи, сынтәатәигьы агрипп чымазара параллельла ковид иацны ицоит. Убри азыҳәан, убри ҳацәшәаны, гәаҳәара ҳамоуп ҳара аҳақьымцәа, алаҵа шәычмазаҩымзар, алшара шәымазар, убри алаҵа иҟашәҵа. Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы поликлиникаҿы агрипп иаҿагылоу алаҵа аҟаҵара ауеит есыҽны аусура мшқәа раан. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.